Babate tona oy antaro oy ya dia pulai ya dia pulai ai lubas Basamo kami menendangkannya oh iya ya nak akan buang oh ikana lapun oh icoi kumande akan oh iya mau oh isan sai den niño kakoi oh iraku aden dia pulai lalu buat basuh kanda ama endah lagu naniko ay hujan jawabannya ay Tuhan ay dapat berlindung ay putui di hati nanakan ay badan dinaso
Oi Raden Dinyo. Di papanjangan ke lagu Naniko dari Marapulai tanpa komentar. Dari mana ay mapapanjangan ay nandedasap ketua dogoy ay kabanya bana kahoy ay piti di Papanjang kalagunan niko dari Mak Malin Cahyo oleh bulih pinta jo pintu tolong tikam dek amak kati sigalang agak sapantun di lagunan niko. Di papanjang kalagunan niko dari Maenda tolong surian kaset dari Mak Kati Singgalang Kobalia. Nalapetan Pesa malam Baik kamar
Dua pasan solang kini pasan yang pertama dari Amka Koto Channel papasan kabake makati mak dari Pado Payah Badendang duduk menjuntai naik banakati pasanan kedua dari Kapundan Tuo Tambuah. Mak, Tambuah mak. Saketek pasan dari Pujangga Channel seiring menuju Amka Koto Channel papasan kapake Mak Malin Jayo Mak Malin nan kanda mama labalaku mak nan kopi mak kati tolong antakan kate pentas nak batanang beliau duduk di ate Kanda akasana wa kamilari aisaja asayinda makana tolong tikam dek Mary pasan dari Mak Endah. Bersama kami oi mendengar oi kata orang oi sana dan kayu oi tapi dena cuk oi mae oi kakurama oi karamenijo oi mae Di pamanyankan lagu naniko dari rombongan Kapundan Tuo tolong tikam dek Rani si tujuan na duduk di samping tukang wayak papanjang.
nan makati nan mati katukarannya ai nan mai tuan ai badan sakit ai dikintaan doai tuan ai menantannya ai karuan anen dinyonakan ai laden dinyo Yalah, gitu gele kakanda berikut dari kependan tua buka tali.